Mengazab lidah ini, keberatangngi lilae. Makkeda, "E Puang, magiro tacallaka, iyaro paccalla tawerekka, de gaga pada-padanna ri paccallanna lanro ale laingnge, de napada paccallanna limae, de napada paccallanna aje, de napada paccallanna ulue." Dan seterusnya, protes lilae. Makkeda Puang Allah Ta'ala ero laleng hadis qudsie, ya, karena lidah itu, nasaba iko tu mabiasa mappasisala, mabiasa tu palettu bicara-bicara, nassabari engka tau de nalai hakna, nassabari engka tau igau bawang, karena engkau yang melakukan itu. Ya, ero lilae. Ampe tu engka elo-kelo makkeda lidah tak bertulang. Ya, memang lilae de gaga bukunna. Ya. Lidah tidak bertulang, nekke kongka.